Taroki maneng okoro, inaro nakkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi, "Ma farratna fil kitabi min syai." Tidak ada yang luput. Tidak ada yang luput yang tidak tertulis dalam buku itu. Apa yang pernah kita perbuat di muka bumi ini tacetak maneng, de tulle massakkae. De tulle massakkae. Namoni degaga mitaki ko lonra, degaga mitaki ko sappae, tapi engka rekamanna ki langi. Ekko melo mopi massakka, iputarakekki matu pelenna ero, ka pelemmu he. De je mulle massakkae. Sicanri memeng ko engka. Sipaddua-duako ko ya Allah na barelle. Ya. De tulle massakkae. Uppanna massakkaki, iputarakekki pelenna. Ya. Ini namanya sariful aks. Siruntu Nabitta yero. Nulle nakapa itella Lauhil Mahfud e. Ya. Lauhil Mahfud. Degaga de nataroki, engka maneng koro taccata. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله ليريه من آياته الكبرى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Sappa. Terlalu lama baru saya ketemu dengan beliau. Yang saya hormati orang tua kita dari pengawas pendidikan, Pak Panece. Yang saya hormati Ketua Panitia beserta seluruh panitia dan pengurus masjid dan pembina Sekolah Dasar 380. Yang saya hormati tokoh masyarakat yang sempat hadir, ibu-ibu dari majelis taklim, serta bapak-bapak, ibu-ibu yang insya Allah semuanya akan dirahmati dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin mengulang kembali atas kedukaan yang pernah kita alami atas meninggalnya seorang tokoh pendidik, bahkan beliau masih menjabat sebagai kepala sekolah. Alena tomatoakki almarhum Pak Kandacong bin Sami. Saya kembali meminta keikhlasan kita kembali untuk membacakan Al-Fatihah, ya. Semoga amal ibadahnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam pengabdian pengembangan pendidikan kita di Kecamatan Belawa ini. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وإلى روح النبيين والصديقين وإلى روح Kandacong bin Sami. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, sebelum saya terlalu jauh berbicara tentang Isra Mi'raj, meloka jolo tanaiwi ibu majelis taklim e. Niga malekki aseng Majelis Taklim Mau'izatul Mukminin. Nennia aga bettuanna ero Mau'izatul Mukminin? Ada yang tahu? Kan dikasih hadiah umrah. Kalau ndak bisa, pengarangnya. Siapa yang karang kitab Mau'izatul Mukminin? Kasih hadiah umrah. Degaga missengngi, nala deceng. Ya. Ya. Mau'izatul Mukminin itu satu kitab yang sangat luar biasa, ya. Itu disadur dari kitab Ihya Ulumuddin, yang di dalamnya ada nasihat-nasihat, petunjuk-petunjuk. Siapa yang tahu pengarangnya? Kitab Mau'izatul Mukminin? Tidak ada? Engka apa pakkaranna kue? Yo. Iro yaseng ro nukka HP-na. Ya, pengarangnya engka yolo mabbaju pute. Alimul Allamah Syekh Jamaluddin Al-Qasimi. Pak Jamal. Beliau adalah pengarang kitab Mau'izatul Mukminin, termasuk kitab andalan yang selalu dibacakan oleh Anre Gurutta di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Itu disadur dari kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Ya. Makanya saya kaget tadi, kenapa kira-kira masjid ini disebut Mau'izatul Mukminin dan kenapa majelis taklim itu disebut dengan Majelis Taklim Mau'izatul Mukminin. Ya. Saya tanya tadi siapa yang kasih nama, tappa engka kebbi ajeku pole monri. Ya, dessa kada protokol e karo. Ya, makkeda yang kasih nama Mau'izatul Mukminin Pung Datu. Ya, itu sejarah ya. Mudah-mudahan orang-orang yang berjasa dalam pembangunan masjid kita ini, pembangunan keagamaan, pembangunan pendidikan di daerah kita ini, semuanya dirahmati, dan saya yakin dan percaya mereka semua sudah mendapat pahalanya di alam kubur. Ya. Teman-teman malebbiki yang insya Allah semuanya akan dirahmati oleh Allah. Berbicara tentang Isra dan Mi'raj. Iyewe seddi gau sape ade. Satu hal yang sangat luar biasa. Bahkan dalam sejarah bahwa Isra Mi'raj ini salah satu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang dimaksud dengan mukjizat itu adalah satu hal yang sangat luar biasa yang terjadi pada seorang nabi. Ya, tidak bisa terjadi pada manusia biasa, tapi mukjizat itu hanya terjadi pada seorang nabi. Tappa engka mana baja sangadie, Pak Desa sappa. Tappa luttu menre langie makkeda la mukjizatna Pak Desa. Bukan mukjizat kalau manusia biasa, itu namanya ilham ya. Kalau mukjizat hanya terjadi pada nabi. Peristiwa Isra dan Mi'raj itu salah satu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan peristiwa Isra dan Mi'raj ini tidak terjadi begitu saja. Makkeda maki tappa silalona garo ipammeraja Nabitta, de. Ada hal-hal yang mendahului peristiwa Isra dan Mi'raj ini. Aga iyero? Pertama, laiyunui jolo toripojinna Nabitta. Ipamatai jolo orang-orang yang sangat mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nigana iyaro yang pertama napamatai Puang Allah Ta'ala wettu ero? Yang dimatikan pertama itu adalah benena riasengnge Khadijah. Ada ibu-ibu di sini yang bernama Khadijah? Kamu kapa Elijah nih? Ya. Aslinya itu macca ladde jadi Ogi na palesse-lesse ro asengngero. Khadijah senna, makkeda si Elijah. Ya. Padahal Khadijah, ya. Khadijah ini adalah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat berjasa dalam dakwah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyewe Khadijah dalam riwayat seorang janda yang sangat kaya, ya. Sogi ladde iyaro Khadijah riolo ro. Yang pernah ke Mekah, engka tu koro sideppena jennekengnge. Sekarang ini sudah diratakan di situ. Ekko loki koro messuki pole massai, tale cedde lo kanang, engka tu koro rata, rata tehele'na, rumahnya Khadijah dulu di situ. Ya, sideppena Babus Salam. Iya pole Mekah. Ya. Hadirin yang saya muliakan, sebelum ipammeraja Nabitta, laiyunu yolo iya Khadijah, ipamate yolo ko Puang Allah Ta'ala. Aga saba'na ipamatei? Yakketaurengngi niga nammissengngi Muhammad e menre matu mangolo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, toli engka mopa nasanresi. Toli engka mopa nasanresi. Jadi, melo jolo yallai iyaro toli nasanresi. Ya, padai di sesa tu, padai di sesa. Mungkin dalam ilmu hikmah ya, kita tidak bisa memahami. Boleh jadi ketika ada musibah-musibah yang cobaan-cobaan yang melanda kita, misalnya, tiba-tiba ipamate lakkaitta, ipamate anakta, boleh jadi ada hikmah yang sangat besar di balik daripada itu. Meloi mujiki Puang Allah Ta'ala. Ya. Apalagi tau simata maladde'e sanre ri padanna rupa tau. Misalnya engka tau de' namelo massempajang, makuttu-kuttu massempajang nasaba engka misalnya amurena sogi ladde', magi de' tassempajang nasae, napuaniro ka yanu, napuanure ka ero tosogiro. Ya. Oh, aja nang tala, tala pendena. Tabe. Magi de' tappuasa? Nasa de' wappuasa yolo, magi masa posisa ka Pu Imang. Ya. Magi de' temagala ladde' manre, siaki paja ti mattombo, nasa missa muka gaje, mabbali bola ka Pak Desa. Mega ladde' berre PKH-na. Ya. Artinya mega tau iyetu dalam kehidupan keseharian kita ini, de'pa namakanja accacarenna atinna lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, biasa tu nunu Puang Allah Ta'ala itu tonre sanre. Bisa dipahami? Bahasa tingkat tinggi jolo mupake. Ya. Biasa engka tau ti talliwa borrona, talliwa ko mabbicara, biasa tu tappa, aga je nabborroang ero nasang, engka beli oto Innovana. Iyaporo masolie, biasa tappa ricoba ri Puang Allah Ta'ala teddeng otona. Ya. Biasa engka tau magi je iyaro namatanre ladde' mana bicaranna ko bola rondangnge, samanna de' ga bete ko mabbicara. Nasa, oh, de' memang na diaccueri ero. Mega memang sesapinna. Ndo, sisenna wettu akkarobangngi, teddeng maneng sapinna. Ya. Aga artinya apa? Artinya banyak orang-orang yang masih lupa untuk mendekatkan diri kepada Allah, masih lupa bahwa engka maraja kuasa. Na iye waramparangnge, biasa tappa napatedde tu Puang Allah Ta'ala ero. Koniro monro yasengnge ujian ro. Okkoniro monro ita tau, niga tau wedding lulus dari ujian itu. Ya, termasuk nih misalnya keluarganya Pak Kandacong. Ya. Pak Kandacong orang yang sangat kita sayangi, orang yang sangat punya peran dalam kehidupan masyarakat kita ini, tappa ipamate ri Puang Allah Ta'ala. Magai? Apa kira-kira hikmah di balik daripada itu? Ini ternyata keluarganya mau dimandirikan. Yang kedua, generasi-generasi baru akan bermunculan setelah beliau. Ya. Deje tu nulle jagoe anak monri ko deni pamate jolo. Tau jago mariolo? Ya, sedia-sediaki Pak Pengawas. Ya. Napancaji maki contoh Puang Allah Ta'ala. Ya. Riolo pusikki makkeda niga aja wedding mancaji kepala desa ko sappa. Ternyata kamu makanja pale muncul. Pak Taming. Ya. Seperti itulah siklus kehidupan kita ini. Ya. Kadang kita juga tiba-tiba mendadak mate Pu Imang. Besok, depa je, na depa niallupai Pu Imang, tappa muncul imam-imam baru. Ya, ini. Makkuni nangnge nabitta, maladde senna i nasanresi benena, meloi Puang Allah Ta'ala paccacai appassewanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Saba magai kada Muhammad, nattuangi mopi cedde waramparanna Khadijah. Dan memang Khadijah ini adalah wanita yang sangat luar biasa. De napada sesa ko makkunrai ko anu. Sappa sesa, sappa. Engkai panitia maka meki mammeraja beli. Kada sumbang manekki Indo Bolu, ah. Masa wedding ga onde-ondena? Ya. Khadijah ini dalam dakwah Rasulullah, napodaje Nabitta alai surona Puang Allah Ta'ala, aga tapuelo ala manengi waramparangngé. Na idi memang mi je tu. Selama agamana Puang Allah Ta'ala, talai. Onro hebatna Khadijah. Ya. Bahkan dalam riwayat, ya, Khadijah ini, ya, biasa napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ajazatil mar'atu an talida misla Khadijah." De nagaga makkunrai ki lebo'na lino iya, apalagi belawa, mulle jajiang makkunrai pada-pada kanja'na Khadijah. De nagaga, cenneki ko sappa. De gaga mulle pada-pada Khadijah. Ini onro-onro hebatna ya Khadijah ya. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bahwa ajazatil mar'atu an talida misla Khadijah. De gaga makkunraina tu ko libo'na lino iye mulle jajiang makkunrai pada-pada kanja'na Khadijah. Ya. Ini Khadijah onro kanja'na tau, mettani matena de napaja toli rampe deceng ki Nabitta. Sampai-sampai pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, ya, malewa ladde sala teppu Nabitta, macai Aisyah. Akkeda magi mana je ero kajo-kajoe na mabbau tanani aje ero, engkani ko bali papa magi na ciamompa paja toli rampe. Ya. Biasa sampai merah mukanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas kecemburuan Sayyidina Aisyah. Ya. Ipamata iyaro nangero Khadijah. Kemudian yang kedua, setelah dimatikan Khadijah ini, dena siaga essona, dena siaga uleng. Engka riwayat rampe makkeda tellumpuleng. Engka to riwayat rampe makkeda hanya beberapa hari setelah meninggalnya Khadijah, ipamate si amurena Nabitta riasengnge Abu Thalib. Ya, ipamatei amurena Nabitta riasengnge Abu Thalib. Nah, iya Abu Thalib juga sebagai tokoh Mekah pada saat itu, maladde senna to nasayang ale malebbina Nabitta. Ya. Malah kalau ada pertemuan-pertemuan pemuka-pemuka Quraisy, iyaro Muhammad ro riolo, toli yalekko Abu Thalib nairiwa. Iriwai ko Abu Thalib. Saking isayanna nasaba magai, itampu mopi kasi namate ambo'na, pura iyero ipiara si ko nenena riasengnge Abdul Muttalib. Mate si Abdul Muttalib, niga napiara wettuero iye nennangnge Abu Thalib. Ya. Ini Abu Thalib, Degaga berani kecca-keccai Nabitta, degaga berani ganggu-ganggui Nabitta selama hidupnya Abu Thalib. Ipamate toi kasi, ipamate ko Puang Allah Ta'ala. Gangkanna aga terjadi wettu ero? Iya wettunna mate Abu Thalib, ada riwayat, engka riwayat rampe makkeda wettunna madang ya, wettunna madang Abu Thalib, mallisu-lisuni nyawana ro, poleni cekke, poleni pellae. Iyaro wettunna madang, engkai Nabitta ki sideppena ulunna, tunai pamadang. Engka toi Abu Jahele okkoro tujunna toddanna ajena ro. Katai Abu Jahele koro. Tudang perhatikan, nasaba massaji metto? Massaji. Ya. Gangkanna aga terjadi wettunna ipamadang ro, iyewe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dasar seorang manusia yang pintar berterima kasih dan tidak melupakan kebaikan orang, jasa-jasa orang. Iya Nabitta wettunna tina perhatikan, makkeda, "Labai je amureku ya, labai amureku." Aga maladde napikkirisi Nabitta, "Ennaja iye matu amureku, pole mate-matena amureku iyewe, dero kasi gaga appalanna naruntu nasaba deje nengka napuadai, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.'" Pole mate-matena iye ennaja, deteng ennaja, pasti tama ranaka. Iyaro natantuangi Nabitta ro. Akhirnya ero Nabitta ro, wettunna melo madanni ennangnge Abu Thalib, de napaja simata makkuraga Nabitta. Makkeda, "Aga tona pale ucapan terima kasihku, ko wita taibangnge mate we." Na deje nengka na syahada. De nengka napuadai kalimat, dua kalimat syahadat. Gangkanna ero wettu ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna nitani masarere. Tapi de topa noni galak-galakna ya. Natantuangi Nabitta, "Naja yekko de lao pattuju ya mureku kasi." Langsungni nabici amurena ro. Aga nabicikangngi amurena? "Ya ammi, e amure, qul la ilaha illallah wa hajjuka inda rabbi." E amure, tapuadani la ilaha illallah, degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iyaro dena nengka muassempaja, dena nengka muappuasa, iyapa matu siurusu Puang Allah Ta'ala. Yang penting puadamu yolo iyewe dua kalimat syahadat. Iye nange Abu Thalib, de napaja tuli sula-sula matanna. Meloi macceriwi Muhammad, engka toje Abu Jahil e macawe, ko disileppena jene, tuli perhatikan. Ya. Gangkanna engka riwayat rampe makkeda iyaro Nabitta, de napaja tuli napakkoli-koling iro, e amure sijaki, puada sija, "La ilaha illallah wa hajjuka inda rabbi." De namelo podakki pau. Imam mekko ya. Gangkanna katellu napuada Nabitta iyaro, nabici amurena, tappa mette toi, mette iya Abu Jahal. De to nulle perrengi. Nasei Muhammad, uppanna macceri tu anuremu tu, Abu Talib, sorry, Abu Talib, uppanna macceri tu anuremu tu, leleka matu carita ko pendudukna kota Mekkah, makkeda iyaro Abu Talib, de nawedding yakkatenni adanna. Lesse pecai wettunna lo mate. Tissa maneng mo yaseng lesse peca? Ya. Lesse peca. Ko pura majjanci makkeda iya matu malai gabamu. Nengka si harga masempo-sempo naruntu, lesse si lokoro. Ya. Mega ladde tu wettunna lesse peca te makkokkoe. Apalagi mega caleg. Ya. Mata cia ganrusu lesse peca. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Uppanna-uppanna macceriwi itu adanna Muhammad tu, Abu Talib, leleka matu pauwi ri pendudukna kota Makkah, makkeda iyaro Abu Talib ro, sitinaja tu ko naceccuwi lontara. Nasaba magai lessei wettunna paccappureng, nacceriwi Muhammad. Gangkanna aga terjadi ri wettu kuero, nasaba mendesakni Nabitta e, mendesak to Abu Jahil e, Iyaro nangnge Abu Thalib tau madangngero nasaba de nanulle mewaiwi niga najecceri niga de'e, tappa langsung mani najello, makkeda, "Taro nak sibawa iye." Najello'i Abu Jahel. Tau madaro, "Taro nak sibawa iye nak. Aja najolo to sibawa." Purana napoada iyero, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Leppe nyawana. Gangkanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mate amurena, pusing ladde Nabitta, pusing ladde. Engka riwayat rampai makkeda iyaro wettuero Nabitta nello doangeng mani kasi bawang amurena. Nello doangengngi amurena ro wettunna matena, nello doangessi turusi ayae, tappa engkasi Puang Allah Ta'ala makkampareng. Aga pakkamparenna Puang Allah Ta'ala ro ri Nabitta wettuero melalui ayat? Ya. "Ma kana lin nabi walladzina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabal jahim." Iyaro adanna Puang Allah Ta'ala ro. "Ma kana lin nabi," tengngengka ritu seddie nabi, "walladzina amanu," nennia to mateppe'e, "ay yastaghfiru lil musyrikin," mello addampengengngi tau mappadduae. Mello addampengengngi kapere. Ya. Iyana aya'e makkijellokengngi makkeda, tabe idi umma sellengnge baja sangadie nengka keluargata tuli mappaddua mopa, apalagi ko ekko de memeng naselleng. Misalnya engka sajitta pole okkora do sideppena anak benua. Ya. Biasa itella tolotang. Engka mana sajitta tolotang mate, tappa loki buloe. Loki buloe, lettuki koro, lettuki tari-tari, nappa timelo, "Puang, addampengi kasi mureku, iyena kasi tau kanja ladde." Nacia Puang Allah Ta'ala. Nacia. Manessa tu ayatna tabaca dalam surat Taubah. "Ma kana lin nabi walladzina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabal jahim." De nawedding nello doangeng seddie nabi, seddie tau mateppe, nello doangengngi tau mappadduae. Walau kanu uli qurba, namuni massiajing. Min ba'di ma tabayyana annahum ashabal jahim, namanessa iyaro tauwero penduduk neraka na iyaro. Iya. Jadi, de tu nawedding ello doangeng. Apalagi ko engka tau napoji ladde mappadduae, tillo mopi kore misalnya bulu cepo e. Tillo massoro-soro sokko, sibawa sualikku, de tu nawedding ko mata iyaro aja sisa tello doangeng. Ya. Orang-orang yang musyrik dan orang, apalagi orang kafir ya, orang kafir tidak boleh. Iyanaro napogau Nabitta ro langsung ditegur pole ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna paja kasi, paja melo doang. Pusing Nabitta nasawe ininnawa. Aga naje pale, wettunna nangnge mada meloka mewaiwi, mate si welo doang si. Aga na pale kasi ucapan terima kasihku je, ku amureku na tau kanja je, iye, alena piaraka. Magana. Mappikkiri, mappikkiri Nabitta nasaba Nabitta tau macara, de tau macca, tappa nengngerang, masa jolo, ko pasidi. Ko pasidi akkuragang. Aga iyaro nengngerang Nabitta ro, nengngerangngi wettunna melo icemme, ipassadiani baskongnge wai paccemmewe, degaga to mita Nabitta jokka nammiccui iyaro wai paccemmewe ro. Dega to mitai, lo mammiccuiwi. Magi nammiccui Nabitta, nayakini Nabitta makkeda iyaro iya miccukku bawang harang inanre api ranaka. Jadi lo nammiccui nappa nagaru. Ya. Kamma tau mate baja, lo tokki ka miccu-miccu. Kadang-kadang nasa ustaz sekor ya miccu kada kata, jolo, nanre ke piranaka di miccu tak doe pina malluami. Nasaba tapoji maggosip e. Iya Nabitta nayakini alena bahwa miccukku bawang harang inanre api ranaka. Angkanna jokka nammiccui nappa nagaru supaya siamai. Ya, maka denangnge bahasana, Pak Pengawas berkolaborasi. Yasengnge berkolaborasi, siama, sicampur. Ya. Nagaru, pura iyero, nacemmeni. Icemmeni to mate, de'ga to missengngi makkeda purana miccu Nabitta ro nangnge wae ro. Ya. Walhasil apa yang terjadi setelah itu dikafani, dikafani baru dimakamkan. Nappai podakki malam pertama ko kubur, inippini ko Nabitta. Inippini ko Nabitta la matterui tama ranaka, mangu. Mangu. Lebih mangu na ye, Bu, pakaianna Ibu Majelis Taklim. Boleh tipu aja kapa ya? Ya. Mangu. Gangkanna ero Nabitta ro, pusing Nabitta, pekko je carana mangu, na purani wammiccui je, mappekko yaseng. Gangkanna aga terjadi wettu ero, ternyata ditelusuri, ditelusuri, ada informasi secara gaib naterima Nabitta makkeda ternyata iyaro pamangui ujuna Abu Thalib ro, padahal purani cemme wai paccemme pura yammiccui. Ternyata wettunna icemme, engka koro pallawangeng jari-jari ajena, de nakenna wai paccemme. Iyanaro nallalengiro, naola, naola. Aga seba'na kurampengekki iyewe, wakkeritu lalo, akkeritu tu laloki narekko maccemme to mateki. Engka mana tah maccongeng-congeng, tappa lobammi bolangi wai nabolo wai, mappantingi to matewe, de napahang. Ya, apalagi ko matengnga-tengnga Ibu Imang do, ya, alena je. Jolo, jolo. Engka mana de nakenna wai paccemme. Yang kedua kepada orang-orang yang pengantin baru. Ya, engka mana botting baru de nacemme junnu tappa lopa sasio. Ko engka tau ajunnukeng nallele-lele kajokka-jokka, sininna iyetu tolai lo pasa itu, pasasio natanro-tanro manekki itu. Ya, tabilanni siaga je colo tallaloi, siaga kaluku tallaloi, sininna balewe kurunangnge saloe, wirinna watattanewe natanro-tanro manekki itu. Serrie pema natanro-tanro manekki. Ya, makanya, ko ajunnukekki di botting parue, pakanjaki jolo cemmeta. Itona je, mega to je botting paru de nisseng podaki cemme junnu e, de nisseng. Nasaba magi yasengnge nasa cemme junnu massampo ko. Imi rumah nisseng tappa sampo mana sapa. Padahal, ko cemme junnu tau inange welua ewe de nawedding koro de nakennai wai. Pakanjaki jolo niatta, uniakengngi cemme junnu e, karena Puang Allah Ta'ala. Pura tacemme, taricakki maneng alaleta, talani sampota, pale komiki massampo. Tapi uppanna, engka ko cedde yawana kalepatta de nakenne, de nessa cemme junnutta. Massempajaki, de nessa sempajatta, de nessa. Ya. Makanya cemme junnu kaminang makanja ko tengngana saloe. Langsung bani lupa koro to majjama-jama memang nah. Aslina na cemme junnu itu. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Ipamate iyaro nange. Ipamate. Ya. Gangkanna wettunna mate iyennangnge duae tauwe na tau maladde senna'e tuli nasanresi Nabitta e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Jibrilu, elono malaika sija Muhammad ro." Tapi ada riwayat yang mengatakan bahwa sebelum ipammeraja Nabitta, mappikkiri mopi jolo Nabitta. Makkeda, "Mate ja mureku, mate beneku, meloka coba-coba messu maddakwai saliweng. Nasaba siaga na je ettana maddakwai, melo na 10 taung maddakwai, na de je gaga tau melo mecceri ajarakku e. Meka coba-coba messu lo maddakwai saliweng." Pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencoba keluar ke daerah Taif ya, lo jolo maddakwah ke Taif. Nasaba magai tappa nengngerassi naseng, amureku koro mancaji gubernur Taif. Sanre siro ko tauwe. Artinya engka siro rennuang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jokka lo Taif. Lettui Taif, langsung lo bolana Pak Gubernur. "Assalamualaikum Pak Gubernur." "Iye, niga idi?" "Kada iya je Muhammad, pole Mekkah." "Anureta." "Asa magaki Muhammad?" "Nasa meloka mellau izin." Makkeda, "Meloki mellau izin maga?" Makkeda, "Meloka mellau izin maddakwah." "Asa magani maddakwang?" "Nasa puraka je ilanti mancaji nabi, puraka ilanti mancaji suro." Aga napau Pak Gubernur wettu ero, "Muhammad, malasa-lasa ko kapang nure?" Naseng magi tasekka malasa, naseng, "Eh Muhammad, yekko meloi mallanti seddie nabi Puang Allah Ta'ala, meloi mallanti seddie suro, tania iko nalanti, pasti iyami. Nasaba iya pengawas pendidikan SDK." Maccaka naiko Muhammad, iko namuji tu maruki de to missengngi. Iko caramu lo yakka mancaji nabi, pasti iyami nakka Puang Allah Ta'ala. Esakko Muhammad, esakko. Yusir. Wettunna yusir ero nabitta ro, naseng ko cepa gubernur engka mopa sappoku mancaji bupati di Taif. Jokkasi siruntu Pak Bupati. "Assalamualaikum Pak Bupati." Kada iya, "Waalaikumsalam." "Niga idi?" Kada iya, "Muhammad." "Sappota." So, magaki, naseng melo kami lo izin maddakwah. Aga mi maddakwah Muhammad? Baru-baru ka ilanti mancaji suro. Aga napau Pak Bupati, Muhammad, mallupai kapang manre pabburamu warna cella ya. Ya. Bangsa-bangsamu Muhammad, de misseng mabbaca, de misseng maroki, mengke iko melo nakka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi. Pasti iyami. Esakko Muhammad, adde ko kue. Diusir. Setelah diusir, Rasulullah mengingat bahwa iko cepa gubernur palabaka, cepa bupati palabaka, engka mopa anureku mancaji kepala desa ko Sappa. Ko tak rolla, ko nak rolla. Jokka tongenni. Siruntu Pak Tami. Ternyata depa nalettu koro tikungangnge Tippuluewe. Salo Baruero tappa engka manenni anggotana Pak Taming, mattattu e, makanja bodinna, passadia bangku lampe, passadia batu. Depa narapa Muhammad yassirempekini, nasaba mage engka memenni parentana gubernur si Bapak Bupati, engka me Muhammad ko tu Sappae, aja lalo mupalabai maddakwah. Nasaba magai iyetu meloe naddakwah Muhammad tu, sisala manengngi anu ipuji ko kampongnge. Uppanna mupalabai Muhammad maddakwah, pajani tu mappabbite maneng. Uppanna mupalabai maddakwah Muhammad, pajani tu massapi bene. Ya. Iya tau ko Mekka zaman jahiliyah itu, tania tu motoro bang isapi, namo bene wedding tu isapi, tabe. Ya, pa tabe, tasapi se jolo bene ta tellungesso. Tellumpenni. Ya, wedding sapi benewe. Setelah datang ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, semua adat istiadat, kebiasaan-kebiasaan orang-orang jahiliyah itu ditantang oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaro namega de namelo macceriwi ajaranna Nabitta. Nasaba magai sisalai anu maladde'e napoji pakkampongnge ri wettuke. Gangkanna wettu ero, irempani kasi Nabitta. Dalam riwayat, maddara colo ajena Nabitta wettu ero, maddara colo ajena. Wettunna maddara colo ajena Nabitta, ero wettu ero Nabitta aga napogau, engka Puang Allah Ta'ala yase ku langie, napodangi Jibrilu, "Eh Jibrilu, nonnoko sija." Engka itu Muhammad yawa maddareke, maddara colo ajena tu, lo mewaiwi. Iyaro onnangnge Jibrilu dekko sija, dekko ladde sija. Macca to Jibril, tappa leppassi molli malaika pajjaga bulue. Ya, leppangngi molli malaika pajjaga bulu. Niga je malaika pajjaga bulu na Belawa? Haji Sira. Apa alena mi monro koro bulu? Meppangngi molli malakul jibal. Malaikat yang menguasai gunung. Engkani nonno mewa siruntu Muhammad ri Taif. "Eh Muhammad, missemmoka ga?" Naseng, "Niga idi?" Akkeda, "Iya Jibrilu." Engka to tau sibawae, missemmoga iye? Naseng, "De wissengngi," naseng, "iyanatu yaseng malakul jibal. Iyanatu malaikat pajjaga bulue, muakuasaingengngi sininna bulue, ekki lebo'na lino iyewe. Abbicarano Muhammad. Ero wettue Nabitta godakki. Ero nangnge ero malaikat pajjaga bulu ero, tenri utanai, de naitanai ko Nabitta, tappa alena je mette, naseng, "Eh Muhammad, melo ammako yakkareng ero bulu ero, engke ri elotanna kota Taif, taroi wakkareng ero bulu ero, pageppai maneng itu pendudukna kota Taif e. Apa sassere makko mate-matei. Niga suro pakkoko tu, niga suro rempekko." Aga napau Nabitta wettu ero, aja kasi, aja, "Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Nello doangemmi Nabitta iyaro tau ero. "E Puang, tiroiangngi wawakku, ummakku, demi napahakka je makkeda aga yo tiwirengngi. Gangkanna wettu ero, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna de napaja toli yera ri Malakul Jibal untuk menghancurkan kota Taif, makkedami Nabitta wettu ero, "Inni ayyukhrijallaha min aslamihim." Aja kasi, aja kasi muganggui. Appesanni ko cia mingkalingai ajarakku ye, cia mingkalingai dakwaku, aja sana yolo, anakna pa matu utajeng. Ko cia anakna matu, appona pa, ko cia appona, anakna appona, ko cia anakna appona, appona, appona. Ko cia mopi appona, appona, appo salompangenna pa matu utajeng-tajeng. Coba. Iye napasilaingekki siba Nabitta idi. Idi, engkana to manganuiki cedde, mappamerre-merre motoro ni bawa yolo bolana tauwe, macai tauwe, tappa melo sigajang. Nolli maneng seddi kampong, lo maneng kome, tapakasiri ka tauwe kore. Nabitta de ya, Nabitta tidak. Iyana to mammeraja, meloki mitte kedona Nabitta. Rasulullah cuma mengatakan, "Inni ayyukhrijallaha min aslabihim mayyatawalla." Ko cia mopi mateppe, saya akan menunggu generasinya. Makanya dari ungkapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barakka'na paddoangenna Nabitta, penduduk kota Taif sampai hari ini sangat taat beribadah dan sangat taat kepada ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabela kanja'na pendudukna Taif, na iya pendudukna kota Mekah. Barakka'na paddoangenna Nabitta. Dan orang-orang Taif itu mabessa, liwa alusu'na. Ko loki Taif, jokkaki gare Mekah nappa lo Taif, kadang de to sissa tauwe nalekki tassi kartong anggoro. Nalekki tassi kartong dalima. Nalekki tassi kartong pau. Ya, de miga pau Banjara. Saya sering sekali ke Taif itu, nalekka te dalima, nalekka tauwe anggoro, nalekka tauwe, apa namanya, stroberi. Mereka ini adalah orang-orang yang sangat lembut, barakka, oh, barakka'na napaddoangenna Nabitta ini. Ya, barakka'na paddoangenna Nabitta. Apa idi ko tolo laikki kan, siladde matokki melo doang tapi wae. Aga mi nalekki tauwe tassitunrung otti. Ku carana nalekki situnrung otti, de le gandeng motoro. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Jadi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa namanya, keluar dari kota Taif itu, engka riwayat rampe makkeda, wettunna purani iya iserempo Nabitta ronnangero, mallaleng-mallaleng messuna salai Taif masija, magi natakko wettuero leppangi maccino-cinong ri seddie dare. Leppangi maccino ri seddie dare, wettunna maccino ri seddie dare ro, tappa engka punnana dare e mitai. Naseng langkero naseng tau wita sippa due. Puru laddei naseng wita ro kasi, losakko malengi dalimamu. Losakko malengi anggoro'mu. Iyaro nangnge paddare ero, nalani anggoro e, naparitalengi, naparibaki, natirengi Nabitta. Nasorongengi Nabitta ko yolo Nabitta, tabe. Engka nawerekki punnana dare e, puru laddeki je tu wita. Iye Nabitta e nasaba puru laddei, ya. Talliwa puruna, talliwa dakkana Nabitta, langsung nala iyaro buah-buahangnge cedde nanre, nallupai mabbismillah. Cedde i nanre, tappa nengngerang asala. Cedde bawang lupai mabbismillah we. Nabacani bismillahirrahmanirrahim. Nanre. Wettunna nabaca iyaro Nabitta bismillah ero, iye nangnge pajjaga dare e mantarekengngengngi anggoro sibawa dalima, makkatenni baki tenre-tenre limanna. Tenre-tenre limanna. Makkeda Nabitta, "Magi tatenre-tenre? Magaki?" Naseng, "Ettaku namonro ko kampongngewe, depa gaga tau baca iyetu bacae pada-pada tabacai tu nangnge wettunna meloki manre. Engka mo tau pura baca iyetu, okkomi kampokku. Engka tau pura baca koro siddi uruntu, pada-pada itu tabaca nangnge. Bismillahirrahmanirrahim." Naseng, "Niga iyaro ko kampotta ro?" Naseng, "Iyaro yaseng Yunus bin Matta." Makkedai Nabitta, "Sahabatku iyetu, sahabatku." Naseng, "Sissekki?" Naseng, "Sissekka." Wettunna napa Nabitta makkeda, "Sissekka," iye nangnge paddarewe, tenre-tenrewe makkatenni baki, nabau Nabitta mappammula ulunna Nabitta welua'na, nabau lettu ajena Nabitta Muhammad. Makkeda Nabitta, "Magaki, maga memekki?" Naseng, "Iyaro tau Wasengnge ro sikampokku pura baca itu, tasengnge sissekki massahabakki Nabi ero. Berarti ko makkuero namotu idi Nabi to. Micawa-cawani Nabitta. Tappa napuadani Nabi, napuadani ro paddare nasa, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Ya. Nakuini aka annabigenna Nabitta. Iyanaro wettu ero, iya teppa ro bawang tau siddi ero nakkatte Nabitta pole Mekka nangnge kasi manrasa-rasa irempa ajena, engka malaika Jibril, engka malaika pajjaga bulu, iya teppa ro bawang siddi mateppe, naruntu mateppe na naruntu Nabitta. Ya. Ero bawang siddi ero. Akhirnya, inaro paddare biasa ritella Addas. Addas ya. Biasa tu tau riolota engka anakna jaji natellai Addas. Tapi makkokko wita mammulani de nagappake ro sangngero. Ya, padahal itu adalah pekerja kebun di kota Taif yang memberikan buah-buahan kepada Rasulullah ketika beliau singgah berteduh di suatu kebun. Ya, ero biasa lo Mekka, ko loki Mekka matu atau biasa ki lo Mekka, tellawi ri pembimbita nantaraki lao ri Taif. Itu jaraknya dari kota Mekah sekitar 90 kilo. 90 kilo. Di situ kita akan mengunjungi Masjid Abdullah bin Abbas. Perawi hadis yang sangat luar biasa, seorang mufassir, sappisenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada masjidnya di situ dan ada kuburannya. Yang kedua, kita juga akan dibawa jalan-jalan untuk melihat, ipitanni enronna ro nangnge yonroi rempai Nabitta. Ipitattoni iyaro nangnge ro dare ero, dare naddase, nonroi Nabitta ro, leppa maccinong, kamana mopi koro. Natajekki. Ya, artinya ko engka masagena dalletta lo umrah, kebetulan tappa engka mereki makkeda ada yang mau ke Taif. Sekarang ini Taif sudah terbuka untuk jemaah haji dan jemaah umrah ya. Dulu sangat terisolasi, tidak bisa masuk. Ya, jaraknya sekitar 90 kilo dari kota Mekah. Hadirin yang saya muliakan. Kemudian, messuni Nabitta ro pole nangnge Taif, matteru tama Mekah, puru ladde Nabitta matteru mattawafa jolo nappa lo sanre-sanre ri Hijir Ismail. Sanre-sanre Nabitta koro, engka riwayat rampe makkeda, samanna melo matinro Nabitta. Tappa engka sitau burane dua mappake pute-pute jokka smackdown Nabitta. Ya, lo nabantingi Nabitta, napasmackdowngi, nappa nasesse arona Nabitta, napassui atinna, nabissaisi pema wai Zamzam. Jadi dalam sejarah itu, kedua tu lai sesse arona Nabitta, ya. Ketika beliau berumur 10 tahun, anak-anak mopi pelihara ri Halimatus Sa'diyah, mattengngangi maccule-cule sibawa ananae, tappa engka tau mappake pute dua pole ri kabilah Sa'ad, iyaro langsung ro beddai arona Nabitta. Lari nana lisu mappisseng ri Halimatus Sa'diyah. "Eh Halimah, mate anakmu tu, mate Muhammad." Lari Halimah lo mitai, ternyata apa yang terjadi? Engka mi Muhammad koro kecawa-cawa. Ya, engka kecawa-cawa. Padahal malaika nangnge tappa engka silolona nonno, sesse arona Nabitta, napassui atinna nabissaiwi supaya maccayyai nennia mapaccingi atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kedua tu ibedah. Sebelum ipammeraja, ibedasi memang ukur nangero sileppena batu massale koero. Leppena Hijir Ismail. Setelah dibedah, turunni perintahna Puang Allah Ta'ala lo ri Jibril, "Wai Jibrilu, loko malengnga atakku sija Muhammad. Moddani ladde nakku Muhammad. Moddani ladde nakku to ripojikku." Turunni Jibril lo male Nabitta. Inaro wettuero ri Isra Mi'rajkan, Isra Nabitta. Ipallalani Nabitta pole ri Mekka lo ri Palestina, ri Masjidil Aqsa. Dalam riwayat itu koni lo monro samanna pada, apa namanya, billa takkajo ya, onro ceppa'na kendaraanna Nabitta. Aja no cerita manekki nasaba purani nange menjelaskan anakta. Gangkanna selesai di Palestina mengimami, engka riwayat rampe makkeda koniro monro ri pammeraja Nabitta menre ri langie. Dalam perjalanan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bertemu dengan beberapa nabi, ya. Termasuk Nabi Adam, ya, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Isa. Menre yase, gangkanna menre ri Sidratil Muntaha. Wettunna menre ri Sidratil Muntaha, okkoniro monro, mammula masessa Jibrilu. Mammulani puru Jibrilu. Makkedai Nabitta, "Eh Jibrilu, magi samanna wita puruno?" Naseng Muhammad, depa je tu iya bali nengka uliwengi watasa'e we. Tolikko memang mi naseng iya monro batasakku, depa nengka wenre tu yase. Makkeda Muhammad, napodangi Jibrilu, "Iko ko je yasengnge, na iko je tassibawakka. Iko ta isuro ko Puang Allah Ta'ala sibawakka." Naseng, "Cocok ni Muhammad, lettu mi yakko tugasku e. Attarruno ri iko laleng mere yase." Makkedai, "Muhammad, de nakko tu bali. Yasengnge kesetiakawanan, harus sibawaki. Aja lalo, mek de nalemmu nyawaku salaiko koe." Itu pada sesa idi ya. Ya. Idi sesa berkawan. Ketika issa maka nengka nacenning okore, tappa isilani sibuatta. Nabitta tidak. Napoda Jibrilu, maka Jibrilu, de welo jokka ko de to sibawa, makkeda Jibrilu, "Muhammad, de na ya ulle liwa kasie." Naseng, "Waseng ke panni nawere ko Puang Allah Ta'ala, passuni pannimu." Engka riwayat rampe makkeda wettunna napassu pannina Jibrilu ro, na iyaro pannina Jibrilu riwayat rampe makkeda engka 600-na pannina. Naero tassedde pannina bawa Jibrilu, ko nakkepparengngi lolotang, de nagaga ilotang ilotanna. Ya. Yako nakkepparengngi lo rijang, de nagaga irijang irijanna onro lebba'na pannina, iya 600-na pannina. Napassu maneng Jibrilu ero. Depa nulle luttue, makkedai Muhammad, "Jokkano. Uppanna, uppanna upassa iyewe, malleppo na tu, malleppo na. Iko memang mi je nolli Puang Allah Ta'ala." Makkeda Jibril, makkeda Muhammad, "Pekko je yasengnge?" Makkeda, "De, moddani Puang Allah Ta'ala riko. Nah, iko nasappa. Jokkano ria, salaina koe." Gangkanna menre Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka riwayat rampe makkeda nasalainna Jibrilu ro mallira-lirani Nabitta. Iyaro ajena Nabitta samanna dena nakkanre ko tanae. Dan Rasulullah pada saat itu tidak lagi mengenal arah. Dena nisseng kada pega rija, pega lau, pega ore, pega lotang. Dena nisseng. Menre-menre yase, magi natappengka ningkalinga cerre-cerre muni. Biasa ki mingkalinga cerre-cerre. Ya, cerre-cerre itu ko memang ribi, lalo ki gare koe. Lo lekki e, engka tu cerre. Biasa ki mingkalinga makor. Aga senna iyaro? Cerre-cerre. Ya. Ya, cerre-cerre. Engka cerre-cerre ningkalinga ko riase ro Sidratil Muntaha. De napaja nalallu Nabitta kada aga je iro. Tanya to ke cerre-cerre pole laikki. Nasappa, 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 naruntu. Ternyata aga iro toli serre-serre. Ternyata bo loppo naruntu Nabitta koro. Appengka polo petto lima roki. Lari-lari ro polo pengi ro mas. Maroki, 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 leppennoi boe, tattimpa si. Pennoi boe, tattimpa si, maroki matterru. Ternyata aga iyaro kennang narampe nata koe. Wingkalinga, inaro riaseng sariful aqlam. Engka tu ri lalenna barasanjie, sariful aqlami bil umuril maqdiyah. Ribaca ri lalenna kitab barasanji. Ternyata, iye nangnge sariful aqlami boe talampa-lampai lari polopengnge, itulah yang mencatat semua kegiatan umat manusia di muka bumi ini. Engkani koro catatatta ro, yase makkeda, "Oh, mammeraje tau eko Salo Barue." Ya, sappa. Engkani koro taroki ro nangnge ro makkeda, "Oh, yanu lo mammeraje, toli bosara ini jelling." Ya. Engkani koro taroki ro makkeda, "Yanu sanre-sanre, deni kalingi paccarame, toli HP-na wi bawa tina pesse." Kamana koro taca? "Oh, yanu lo mammeraje, lo mappalisojo sekali-kali mengerro-ngerro." Iya. Taroki maneng okoro, inaro nakkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi, "Ma farratna fil kitabi min syai." Tidak ada yang luput. Tidak ada yang luput yang tidak tertulis dalam buku itu. Apa yang pernah kita perbuat di muka bumi ini, tacetak maneng, de tulle massakkae. De tulle massakkae. Namoni degaga mitaki ko lonra, degaga mitaki ko sappae, tapi engka rekamanna ki langi. Ekko melo mopi massakka, iputarakekki matu pelenna ero, ka pelemmu he. De je mulle massakkae. Sicanri memeng kongko. Sipaddua-dua ko ko ya Allah na baralle. Ya. De tulle massakkae. Uppanna massakka ki iputarakekki pelenna. Ya. Ini namanya sariful, siruntu Nabitta yero. Nulle ina kapa itella Lauhil Mahfud e. Ya. Lauhil Mahfud. De gaga de nataroki kamana koro taccata. Namara nasalaini Nabitta iyaro nangnge, menreni ri alamil mustawa, koniro monro siruntu Puang Allah Ta'ala. Yase. Alamul mustawa. Koniro monro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak membayangkan lagi bagaimana perasaannya karena sudah ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe nangnge pangajitta koe, qaba qausaini au adna. Ya, summa dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Iyaro jarakna Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta ro, samanna pada mani dalam kurungnge. Ya, idi gurue ku SD, tapahang tu yasengnge dalam kurung. Ko madditteki ko anakta tulis, "Nak, ini Budi, buka kurung." Ya. Lupa makan ketiri salah, balas kurung. Jadi, dalam kurung antara kana, dalam bahasa Al-Quran, kana qaba qausaini au adna. Qausaini itu artinya dalam kurung. Makkomiro jarakna na Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta ro. Monro reppena Nabitta wettuero. Manyameng ladde perasaanna. Koniro monro assiruntukenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Puang Allah Ta'ala. Okkoniro monro riwereng hadiah sesuai dengan tema kita pada pagi hari ini, jadikan salat untuk kebutuhan dunia dan akhirat. As-salatu miftahu kulli khairin. Na iyaro sempajangnge paggoncinna, pattimpa'na sininna decengnge lino nennia akhirat. Eko mekki madeceng salama ri lino, tapakanjaki sempajatta. Namo loki massangki, loki madderos, lokaki maddompeng, ko de tulle lisue, peccei sujadata, peccei bowotta. Ya, apalagi mega caleg timbaleki bowong. Ya, peccei sujadata. Ya. Apa lagi gunana sujadangnge? Yala ko caleg ko ditibaki massempajang, taro bami ko lamari endo e. Aroging apa tu? Ya. Apapun kesibukan kita, namoni eppa sappisetta mappabbotting siesso, taroi je masolang iro bedda'ta ro, apalagi ko Elizabeth ni, manca ricai, na mega mai balu ko Mekkah. Ya, mega tu makkunrai magi de tassempajang assara, asa masolang ame gincukku beli. Gincung aga memang itu tapake nasa Yes Loren. Saya tellang nasa 1,5 juta, ucicil. Tanya di waseng, tanya di waseng. Ya, pane-pane. Ya, pane-pane nasa. Apa nece, pane-pane. Ya. Ternyata pale, namu mabbene teko pane-pane to. Ya, hadirin yang saya muliakan, pakanjaki sempajatta. Iyanaro sabana tu mammeraja, tau-tauki mammeraja, aga je namelo ipakabaru sempajangnge. Yang kedua, yang perlu kita perhatikan, nasaba pada matoa manenni, termasuk yang matoana e, Pak Desa matoani, Pak Pannecce matoani, apalagi dena je niella sempajangnge, rajinni massempajang, tapi yang perlu kita pikir sekarang, bagaimana salat kita ini bisa berkualitas. Aja ke tasengngi aleta massempajang, senam poco-poco mi. Aja ke tasengngi aleta massempajang, senam momere mi. Ya, tertutup ye. Sekarang, dena je nirisseng makkeda uppanna nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Tenrita tauwe, iwenni, iwenni ya, iwenni engka sahabatku, seorang dokter ahli, dokter ahli mata. Namanya Dokter Al-Hamid, ya, yang punya sekolah inklusi di Makassar itu, esso-esso lo tasi'e cemme, Dokter Bahmid, ya. Esso-esso lo tasi'e cemme. Setiap hari asal pura massempajang subuh, pasti lo tasi'e cemme. Di pantai, apa namanya itu, Angin Mamiri, ya. Malewa kasi runtu koro dicemme sibawa, tapi alena maccennangnge. Maccennangnge. Akhirnya tiloko tengngana koro tasi'ero. Mabela biasa messu ta setengah kilo. Apa kasi ada wisseng nangngewe. Pikko mabbawirinna. Akhirnya, onro jagona nangnge, nangnge biasa monro koro tasi'ero ta sijang koro den nalo mabbiring, ti monro bami koro cere-cere lengeng. Magi rewenni, makkeda magi je Pak Dokter e, na degaga cumpa-cumpa biasana engkani menre sappa tunu barelle. Nasaba napoji ladde to manre tunu barellewe. Degaga menre, herakki. Makkeda magi dega Pak Dokter menre. Loki gare tiro-tiro. Itiro-tiro de toni gaga ita koro rapa degaga. Mapaccing tasi'e. Ternyata kasi nalarianni pale nabomba-bombang, engkani mabbiri ko wirinna tasi'e degaga to mitai. Seorang dokter ahli mata yang sangat hebat, punya beberapa lembaga pendidikan di Makassar, makanja bodinna, tapi tidak pernah disangka beliau meninggal juga di laut. Ya, artinya, iya urampengekki, sikolosse, tappa tedde sianu, tedde sianu. Engka wenni tau pole Labbong, pole Labbong Timoreng, sangadi wenni. Ya, bali bolaku koro kasi, ko Belawa, lo koro Labbong maggalung. Magala moi, pole moi mas, pole moi koro maddara barelle ro. Magala, makkomporo maga, sisenna lisu le bolana. Pura mangaribi, pura issa napinummu susu anak naga. Apa yang terjadi? Tappa puru bawammi. Tappa silalona bawang, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. To mawatang ro, to magala mangessa, to magala makkomporo. Iyana nak ki akkadai, makkadai, ko makanja'ni sempajatta, rajinni massempajang, masya Allah. Tapi sekarang ini kita memburu kualitas. Apalagi majelis-majelis taklim. Dena iragukangi sempajatta. Yakikka dena gaga telle. Tapi pikir bagaimana kualitas salat kita. Makanja moga accacana passewwatta lao ri Puang Allah Ta'ala ko massempajakki. De to ko jakuti massempajakki, we. Kanja tombo witer, nak toke saraganna toko sapparo. Melo ka seddi tama tokkoro. Kanja wita warnana wajunna. Ya. Iro monang ero kelompok majelis taklim na tipule kanja to tak wita bonna. Si cocok to warnana. Apalagi ro napake pullela. Kadang kita salat, de wissengngi, iko tu massempajang, tanapa manengngi muncul lah. De rupa lega bensin na motorokku. Massempajang kiro. Apalagi ko ingerang manenni sandalata aja. Apanya yang tidak bagus di situ? Coba gere, pakanjaki jolo. Iyaro nangnge kalimat pertamata ko meni tetto massempajang, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Eh, Puang, idimi tu maksudku. Idimi bawang kata, Puang. Riomumi usappa, Puang. Makanya kalau kita konsentrasi penuh dengan dalam salat itu, syukuru ladde'ni ko iliwenni 50%. Ya. Detto naipassaki makkeda full 100% ingatan kita maccaca lao ri Puang Allah Ta'ala. Eko de nulle 100%, 75%. Eko de nulle 75%, 50%. Eko de nulle 50%, 25. Ya, iya bara itu ya sengngerang ri laleng sempajang, pada iya wai ko batolo ewe. Pada iya wai ko batolo e. Ko arengerangetta penno pada iya, sangat luar biasa carata massempajang. Arengerangetta ri Puang Allah. Tapi ko setengah batolo mi wai tallisa, setengah batolo mi arengeratta ri Puang Allah Ta'ala, itu naro yolo. Ya. Banyak orang-orang yang salat itu de sisa je. Kadang melo mi mabbere selleng lah, massempajang ka je pale. Ya, iya mega ko idi. Kenapa? Karena selalu kita menganggap bahwa salat itu adalah kewajiban rutinitas. Betul, kewajiban. Tapi sekarang ini sudah tiba saatnya, apalagi kita ini orang-orang yang sudah berumur, kita harus mengejar kualitas. Malewa napaggora gurutta e Papanecce bahwa kuantitas dengan kualitas itu tidak bisa disejajarkan. Kita harus mengejar kualitas daripada kuantitas. Ya. Namun misalnya massempajang duha ki 200 rakang, massempajang tahajud ki 200 rakang, tapi de na makanja arengerangetta dua rakang mi sempajanna gurutta Papanecce, maccaca arengerangenna ri Puang Allah Ta'ala, itu jauh lebih berkualitas di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, napabbarakkai kampotta iyewe, madisi-disi manekki. Kita sangat berharap para pekerja-pekerja atau apa namanya, para pendidik ya, anak-anakta di 380 ini pakanjaki kasi didikna, tidak menutup kemungkinan dari sekolah-sekolah seperti ini akan mengeluarkan generasi-generasi hebat ke depan. Kita semua ini akan mati ya. Kita akan semua mati. Yang akan mengisi masjid kita ini generasi kita yang keluar dari sekolah-sekolah itu. Generasi kita yang keluar dari madrasah-madrasah itu, itulah yang akan mengganti kita. Yakin dan percaya alena tomatoatta e, denre napodakka makkeda serani tu pulona 2 taung umurukuna. Tapi masya Allah nulle mopa masiri bawakka. Alena ti massu kalebba iya annangnge sakkarupani tudakku. Nanappa iya 47 taung umuruku, alena serani pulona 2 taung. Ya, ini sangat luar biasa. Ya, akan berganti generasi ini dan dene rissa bayangkan bagaimana Belawa 100 tahun ke depan. Bagaimana Desa Sappa ini 100 tahun ke depan. Yang penting daerah kita ini tidak rusak di tangan kita. Yang penting kita sebagai pelaku-pelaku pendidikan yang akan membenahi generasi, pakanjaki carata didi anak-anak e, karena mereka lagi akan yang melanjutkan kehidupan di sini, lama kelamaan akan hilang juga, diganti oleh generasi berikutnya. Kira-kira makkuniro kapang riala tanah rennu lo pada rikemanang. Mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala. Terima kasih saya bisa diundang hadir di tempat ini. Terima kasih Pak Desa. Mupodo malampe umurutta, terus kita prema ri deceng insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.